Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Президент Тыбылты Леониды къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд сӕрмагонд штабы радон рабадт, кӕцы хъусдары инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы арӕзтадон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуы, уыдонмӕ. Ацы хатт та хъусдард сӕрмагондӕй цы фарстытӕм здӕхт ӕрцыд, уыдон фӕдыл у Джиоты Оксанайы репортаж. Ӕмбырды райдиан арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард радзырдта, паддзахады сӕргълӕууӕг раздӕры рабадты цы хӕслӕвӕрдтӕ радта, уыдон куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уыдӕттыл. Дзырд цыд республикон реабилитацион центры арӕзтад, Цхинвалы уынгтыл доны хӕтӕлтӕ ногӕй ивыныл, Къуайсайы скъола, дзулфыцӕн комбинаты ног бӕстыхайы арӕзтад, стӕй ма хисӕрмагонд хӕдзӕртты арӕзтадыл дӕр. Президент фӕстаг фарсты фӕдыл банысан кодта, зӕгъгӕ, адӕмӕн сӕ бон у ӕмӕ разы ма уой хицауады уынаффӕйы фӕлгӕтты сын цы хӕдзӕрттӕ арӕзт цӕуы, уыдон проекттимӕ. Бирӕтӕ сӕ февзӕры иуыл зынаргъдӕр ӕрмӕджытӕ, фӕлӕ республикӕйы къухдариуӕгад хъуамӕ архайа цы ресурстӕ нӕм ис, уыдонӕй, ӕмӕ закъонмӕ гӕсгӕ не мбӕстӕгты раз ӕххӕст кӕна йӕ хӕстӕ. Уӕлдай хъусдард аздахын хъӕуы ахӕм фарстытӕм, куыд цӕрджыты куысты бынӕттӕй ифтонг кӕныны хъуыддагмӕ. Ӕрмӕст инвестицион программӕйыл цы организацитӕ кусы, уыдон куысты бынӕттӕй сифтонг кодтой бирӕ бынӕттон цӕрджыты. Зӕгъӕм, гуп-водоканал йӕхимӕ цы объекттӕ райста, уыдоныл кусы 60 адӕймаджы ӕмӕ иууылдӕр сты бынӕттон цӕрджытӕ. Гуп-Дорэкспострой ныртӕккӕ архайы 360 адӕймаджы, уыдон дӕр иууылдӕр сты нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ. Сывӕллӕтты рынчындоны арӕзтадыл чи кусы, уыдонӕй дӕр 92 адӕймаджы сты нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ. Афтӕ ма 15 адӕймаджы та кусы бирӕпрофилон колледжы ӕрмадздӕтты арӕзтадыл. Куысты бынӕттыл дзургӕйӕ банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ хуыйӕн фабрикӕ БТК-4-йы дӕр куыстӕй кӕцы ифтонг кодтой 530 адӕймаджы. Уыдон нымӕцы куыд ацӕргӕ адӕм, афтӕ ӕвзонг фӕсивӕд дӕр. Дорэкспострой-ы къухдариуӕгад куыд банысан кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ куыст цӕуы Остъайы-фырты уынгыл. Ног къуыримӕ цӕттӕ уыдзӕн асфальт ӕвӕрынмӕ. Иудзырдӕй, уынг цӕттӕ уыдзӕн дыууӕ къуырийы мгъуыдмӕ, банысан кодтой Дорэкспострой-ы къухдариуӕггӕнджытӕ. Хъыгагӕн, фӕстаг рӕстӕджы уыд ахӕм цаутӕ дӕр ӕмӕ арӕзтадон объекттӕй сӕфт кусӕн мигӕнӕнтӕ. Тыбылты Леонид карзӕй ӕрдомдта организациты къухдариуӕггӕнджытӕй, цӕмӕй ацы фарстыты фӕдыл ӕнгомдӕр ӕмгуыстад кӕной мидхъуыддӕгты министрадимӕ. Президент ма сдзырдта Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры арӕзтадмӕ кӕй ис уӕлдай хъусдард, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путинимӕ фембӕлды рӕстӕджы дӕр ацы объекты фӕдыл дзырд кӕй цыд. Мы уже третий год занимаемся этим объектом. И мы подошли к этому вопросу таким образом, чтобы объект не стал долгостроем. Поэтому сейчас вот это совещание, которое проводил Сурков Владислав Юрьевич, тоже проводил по результатам нашей встречи с президентом Российской Федерации. Да, я обозначил, что там есть серьезные отклонения в графике, что есть определенные вопросы касательно этого объекта. Вы должны знать, что как только театр будет завершен строительством, на его открытие приедут многие, ну, скажем, выдающиеся и артисты из России, возможно, и политические деятели тоже. То есть это очень ответственно. Поэтому ответственность ложится в первую очередь сегодня уже на вас. У вас не должно быть ни выходных, ни праздничных, ну, за исключением, мы понимаем, там религиозные бывают какие-то дни, но вот люди, которые задействованы, чтобы они работали на все дни, каждый день. Ацы аз ма инвестицион программӕйы фӕлгӕтты Синагур-Карзманы фӕндаджы арӕзтад кӕронмӕ фӕуыдзӕн ӕмӕ райдайдзӕн Гуфта-Къуайсайы фӕндаджы иу хайы арӕзтад. Ведутся по Гуфта-Къуайса ведутся работы. По тем работам, которые были начаты прежде, там ведутся работы по устройству обочин, кюветов, там ведутся работы по установлению водопропускных труб, по очистке тех водопропускных труб, которые были уложены, но они не были устроены регуляции, они заполнены. Сейчас мы очищаем и приступаем к устройству регуляции, ну, приемных колодцев. Генподрядная организация? Это Дорэкспострой, там... То есть это наша местная организация, которая работает? Да. Начали завозить конструкции по мостовым переходам, они уже монтаж делают уже дня три, уже монтажными делами занимаются. По, между двумя населенными пунктами, Нижний и Верхний Пенута, там уже объездная дорога устроена полностью. Сейчас мы получаем документацию и приступаем к работе по опорке и потом по расширению вот этого аварийного участка. Дзырд ма цыд бирӕ арӕзтадон организациты кусджытӕ сӕ арӕзтадон бырон кӕй ласынц ахӕм рӕттӕм, цыран уый зиан хӕссы нӕ адӕмӕн ӕмӕ нӕ бӕстӕйы экологийӕн дӕр. Ацы хъуыддаджы фӕдыл дӕр бӕстӕйы сӕргълӕууӕг карзӕй загъта йӕ хъуыды. Весь мусор вывозится и просто вот так асфальты такие вот искусственно раз вывезли. Куда? Куда мы хотим, туда и вывозим свой мусор. Бытовой, строительный. Тем самым мы находимся в мусоре, извините за выражение. Это касается всех строительных организаций, что в городе, что в районах. В данном случае мы сейчас о Ленингоре будем говорить. Так нельзя, ребята. Подход должен быть государственный подход. А то мы там почистили вроде бы, привели в порядок. Сейчас посмотришь, вот куда посмотришь, один мусор виден. Президент банысан кодта инвестицион программӕйы ахсджиаг бынат нӕ республикӕйы сӕндидзын кӕныны хъуыддаджы. Год, на самом деле, мы начали неплохо, скажем, без особой раскачки. Все знают, какой фронт работы нужно проделать всем нашим подрядным организациям. Мы сегодня еще раз обратили внимание на те недостатки, которые у нас имеются. Особенно прошу Эдуарда Николаевича обратить внимание на те замечания, которые были сделаны представителями управления администрации президента. Вслед за управлением здесь, вы знаете, был министр по делам Северного Кавказа Лев Владимирович Кузнецов. Тоже по результатам тех указаний и замечаний, которые были сделаны высшим руководством Российской Федерации, что в Южной Осетии год 2016, он ответственный, важный год, и важность в основном заключается в том, что подходим к, скажем, завершению восстановительных работ. Кӕронбӕттӕны паддзахады сӕргълӕууӕг загъта, зӕгъгӕ, ӕмбырдты алы хатт дӕр хъуамӕ хайад исой экономикӕйы министр, мидхъуыддӕгты министр ӕмӕ генералон прокурор дӕр. Сӕвзӕры дзы ахӕм фарстытӕ, кӕцытӕ скъуыддзаггонд цӕудзысты сӕ ведомствӕты куысты фӕлгӕтты. Иумиаг сисгӕ инвестицион программӕйы фӕлгӕты цы бӕстыхӕйттӕ арӕзт цӕуынц, уыдонӕй иуӕн дӕр финансон фӕрӕзты проблемӕтӕ нӕй. Хъӕуы сӕ ӕрмӕст кусын ӕмӕ кусын, уӕд нын бантысдзӕн фылдӕр саразын. Джиоты Оксана, Медойты Ренат, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Знауыры районы хъӕутӕм дарддӕр дӕр цалцӕггонд цӕуынц фӕндӕгтӕ. Уыцы куыст кӕны районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад. Ацы фӕдыздӕхӕнмӕ уӕлдай хъусдард уый тыххӕй ис, ӕмӕ ӕвӕрццагӕй бандавдзӕн хъӕуты размӕцыдыл. Куыстыты тыххӕй у Оттаты Аленӕйы репортаж. Знауыры районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ныр та фӕндӕгтӕ капиталонӕй цалцӕг кӕнынц Зиулеты хъӕуон администрацимӕ цы хъӕутӕ хауынц, уыдоны. Ацы бонты уал кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой Схлиты хъӕуы фӕндаджы цалцӕгмӕ. Хъӕумӕ фӕндаг дӕргъвӕтин рӕстӕг уыд ӕдзӕллаг уавӕры. Стыр уӕрмытӕй фӕндагыл ахизӕнтӕ дӕр нӕ уыд, куыд фистӕгӕй цӕуджытӕн, афтӕ шофыртӕн дӕр. Уӕлдайдӕр та ӕвзӕр боныгъӕдты рӕстӕджы. Кусджытӕ фӕндаджы арӕзтадыл кусынц дыууӕ боны дӕргъы ӕмӕ сын ныридӕгӕн бантыст иу километр ӕмӕ ӕрдӕджы онг фӕндаг сӕмраст кӕнын, уый фӕстӕ та йӕ ныннӕмдзысты. Нӕ боныгъӕд нын фадат радта, мӕ райдыдтам Зиулеты сельсоветы фӕндӕгтыл кусын. Куыст нын ӕрцыди Знауыры сельсоветы фӕндӕгтыл. Кӕронмӕ нын нӕма фесты, ис ма нын гыццыл кусинӕгтӕ. Мӕнӕ пълӕнтты ис, ашы мӕй нын кӕд фадат фӕуайы нӕ нӕ бауаза погода, мӕ къӕвдатӕ нал уа, уӕд иу мӕймӕ Зиулеты сельсовет фӕуыдзыстӕм сӕ фӕндӕгтӕ сын саратдзыстӕм, ӕвзӕр проблемӕ сӕ ӕви нӕм хъӕуы махмӕ сӕрмагондӕй мӕ ӕви саратдзыстӕм. Зиулеты хъӕуон администрацийы хъӕутӕм фӕндӕгтӕ иуылдӕр арӕзт куы фӕуой, уӕд та кусджытӕ ӕрӕвналдзысты Терегоны хъӕуон администрацийы цы хъӕутӕ ис, уыдон фӕндӕгтӕ цалцӕг кӕнынмӕ. Ныртӕккӕ техникӕ иу хай кусы Схлиты хъӕуы, иннӕ та Малдайы хъӕуы. Фӕндӕгтӕ арӕзт цӕуынц бынӕттон ӕрмӕгӕй. Нӕ техникӕ дыууӕ дихы акодтам. Дыууӕ грейдер мӕнӕн фондз единица, фондз КАМАЗ ис самосвалтӕ. Мӕджыртӕ ам кусынц. Ӕртӕ самосвалы, дыууӕ самосвал Малдайы хъӕуы. Соответственно, иу грейдер уым, иу грейдер та мӕнӕ нӕ фарсмӕ. Куыстаг кӕнын бантыстис километр мӕрдӕг. Мӕнӕ абон райдыдтам кусӕн мӕнӕ уже километрмӕ ӕрдӕг бантыстис саразын. Ӕмӕ мӕнӕ ӕвӕццӕгӕн иу цӕмӕй Зиулетмӕ йӕхимӕ сельсоветы хъӕумӕ бахӕццӕ, уырдӕм ма бахъӕудженис где-то иу ӕртӕ километрмӕ ӕрдӕджы бӕрц. Районы хъӕуты цы проблемӕтӕ ис, уыдон скъуыддзаггонд цӕудзысты цадӕггай. Районы къухдариуӕгад фыццаджыдӕр архайдзӕн цӕрджыты нуазыны донӕй сифтонг кӕнын ӕмӕ фӕндӕгты арӕзтадыл. Отаты Алена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Ирыстоны фысджыты библиографион бӕрӕгуатӕн уагъд ӕрцыд презентаци. Уырдӕм хуынд ӕрцыдысты Фысджыты цӕдисы интеллигенци ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Презентаци уыд нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Писатели Осетии ахӕм номимӕ библиографион бӕрӕгуат ӕрӕджы мыхуыры рацыд Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы. Йӕ автортӕй сӕ иу у Ирыстоны фысджыты цӕдисы ӕмсӕрдар Хъазиты Мелитон. Чиныджы презентацимӕ автор ӕрбахуыдта парламенты, культурӕ ӕмӕ мыхуыры хӕдзары минӕвӕртты, афтӕ ма ахуыргӕнджыты ӕмӕ библиотекӕты сӕргълӕуджыты. Парламентон комитеты сӕрдар, фыссӕг Гӕбӕраты Юрий йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, дыууӕ Ирыстоны фысджытӕ дӕр иу чиныджы ӕвдыст кӕй ӕрцыдысты, уый у ахсджиаг хъуыддаг. Хорзыл ма банымадта уый дӕр, ӕмӕ фысджытӕ алфавитмӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ сӕ азтӕм гӕсгӕ фыст кӕй ӕрцыдысты, уый. Бузныг загъта авторӕн йӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй. Кӕзӕнӕ хъӕуы кӕмӕндӕр хорз у, мӕлӕ ирон фыссӕг ссарын хъӕуы иу чиныг райсӕнӕ кӕмдӕрты ма рахауа ногыры фӕлӕ йӕ зоныс мӕн ахӕм чиныг ис ӕгӕрдӕр мӕ хъусдардӕр мӕ райста къухмӕ сфӕлдӕхтыстӕрдӕр иу хорз дӕр иннӕ хорз сахаримӕ ма уый дӕр уыдонӕн йӕхи ӕрбадӕуыди мӕ фысс алы фыссӕгӕн дӕр ис йӕ биографи йӕ зонӕнтӕ Цы сфӕлдыста, цы ныффыста, уыдон дӕр. Мӕ иуыл хуыздӕр та уый, мӕ фыссӕгӕн йӕхи тыххӕй фыссыфсыдис. Хӕрдон дӕр сты йӕ мидӕгмӕ дӕр. Кӕд йӕ агурын бахъуаджы фестис кӕсы, базыдис мыхуыр, кӕсы мыхуыр органы, кӕсы газеты уыдис, не афтӕмӕй зындӕр сты историйы. Презентацийы ма хъуамӕ хайад райстаиккой цӕгаттаг фысджытӕ дӕр, фӕлӕ хицӕн аххосӕгтӕм гӕсгӕ сӕ бон не ссис ӕрцӕуын. Библиографион бӕрӕгаты ӕм автор Хъазиты Мелитон банысан кодта, зӕгъгӕ, чиныг ӕмбырдгонд ӕрцыд фондз азы размӕ. Фӕлӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ фаг кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ мыхуыры нӕ рацыд. Уый фӕстӕ рамбылдта грант Мӕскуыйы ӕмӕ бахаудта рауагъдадмӕ. Мӕнмӕ афтӕ кӕй загътат, ома дзы уырыссаг куыстытӕ дӕр и. Чиныгӕн йӕ ном у афтӕ писатель Ясетина. Уырыссӕгтӕ дӕр махмӕ чи цӕры, уыдон, уыдон дӕр дзы хъуамӕ кӕсӕн ӕмӕ дзы сты иу уыдон дӕр. Уыдонӕй дӕр, йӕ зӕгъӕм, Кульченко зынӕй, афтӕмӕй дзӕбӕх поэтесса у, рӕсугъд изонрогӕй. Фӕлӕ дӕр нӕ бахордта. Афтӕ ма зындӕр чидӕртӕй. Тен афтӕ куы хуындай ирон фысджытӕ, Астинский писатель кӕсӕны хъӕбырсыгъдӕг нӕ бахордта. Чиныджы фӕйнӕ экземпляры автор балӕвар кодта Цхинвалы скъолаты библиотекӕтӕн. Уазджытӕ банысан кодтой, чиныг ӕххуыс кӕй уыдзӕн куыд ахуыргӕнджытӕн, афтӕ ахуыргӕнинӕгтӕн дӕр. Стыр ахъаз уыдзӕн фысджыты сфӕлдыстадон изӕртӕ ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ цӕттӕ кӕнынӕн. Тагъд чиныг у ахӕм хорз чиныг ӕмӕ ахӕм диссаджы чиныг ахуыргӕнӕгӕн ӕмӕ ӕппындӕр никӕдӕм фӕвналын сисдзӕнис чиныг ӕмӕ ма цыдӕриддӕр дарддӕр фӕнды ссарын, бакӕсын, баххуыс кӕнын, радзурын сывӕллӕттӕн, уыдон иууылдӕр чиныгӕй спайда кӕндзӕнис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрмӕст ирон ӕвзаджы дӕснытӕн, литератортӕн ахъаз нӕу ацы чиныг, фӕлӕ мӕнӕ алы дӕсныйады, алы фадыджы кусӕг дӕр загъта йӕ хъуыды, куыд ахсджиаг ӕмӕ сын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, уый тыххӕй. Чиныг ис хъӕбӕр цъары, йӕ сыфтӕгъӕдӕн дӕр мыхуыры кусджытӕ радтой хорз аргъ. Чиныджы тираж у иу мин экземпляры. Хаст ӕм ӕрцыд 500 фылдӕр фыссӕджы. Тыбылты Эльвира Бететы Алим информацион рауагъта абон. Цхинвалы музыкалон ахуыргӕнӕндоны уагъд ӕрцыд, музыкалон ахуыргӕнӕндон кӕй ном хӕссы, уыцы зынгӕ композитор Ӕлборты Феликсы райгуырдыл 80 азы цы хӕсты цытӕн хыгъдон концерт. Хайад дзы райстой куыд ахуыргӕнӕндоны студенттӕ, афтӕ ма горӕт Цхинвалы хицӕн аивадон коллективтӕ, афтӕ ма Симды кафӕг къорд дӕр. Концерты ӕххӕстгонд цыдысты ӕрмӕст Ӕлборты Феликсы музыкалон уацмыстӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр композиторты уацмысты дӕр, куыд ирон, афтӕ уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнӕгты дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр музыкалон изӕрӕн йӕ сӕйраг хай уыд ирон музыкӕйы конд. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.